pag-uuli namon gikukuri ang kapoy, botlaw. Yan na katitima din ang lukbahan, paglulukari diretso na lang kami na orderhan para kabalabal. Ngan 2 pesos na lang namon nagagasto para normal. Dako nga bagay ang importante ang kalsada nga ginhatangan ini han atong congressman. Magdaoran nga ni waray go nakakaagi din nga sidecar, bisano nga sasakyan din para nakakaagi din ni. Kami papasalamat kami barangay nga gintrabaho ini Congressman Ibardoni. Hadto ha nagtitinikang pala kami kukurihan kay bisa na naon mga produkto ha uma kadakan man membro parag uma makuri ang pagta-transport sanglit yan na nga maupay na itong kalsada mas nakaka-produce kami darudamo kaya di na kami nahuhulog iton pag-process nga pag-produce itong raw materials tungod kay damo na maupay na itong kalsada. Dagmit iton pagkakatasalsido, kay diri naman makurit kalsada, damo na matmakan yung mga sasakyan. Dako gunit among pagpasalamat niya ay congressman. Nga natagag kami hininiya, hininga amon kalsada. Maupay na kabutangan at kabataan, mga eskwela, pwede na hiyatog, mga hundat, mga kag-anak. O mga kalagasan, bisang kung kami hadto, may planong tikadto, di kami nanayong kung waray naman sinakyan, kay waray man makakalargo. Iyan na, kadero diretso na, bisan anong oras yung plano, natutuloy na kami.